Kardom pini nili ajak ding kloi pen labang so rada cetai long ke bang we ding olo la si pini nili labang so cetai ke bang thu ke bang gela son hello non lo militum chu hiri sai mate isia bolang no elitum akar biang long long mate kar bia khe phan elitum kachelang no da ka son do la so posinili aku rada cetai ke bang thu nili ke chok dam de ke le dam de do uji sitame nang litum rat ke lang tuman sitame nang pakeng dun populo la sinili channel ke lang kor ting jir ki bi ke thia klemang phar mate man peng ke do mate pipo phurun doan nili channel jong sinang litum akimi iklang pulo tang te nang litum ke lang long veri phan mate nang pakeng dun long ver je phan nang litum nili channel subscribe tha bell icon mari tha la pen ke nang lijir pijir po don atoma phan ma share tha la sinili ke chok ke le dam de do sitame nang litum dia ponon nili asap so ke jong dun kang tung la son hello non lo militum nili kais tameneng je ver karbia ser so vera khayang bong litum khay song bong litum achimi ok chabhaku la sinono lom stame litum social media long ka che thang club mate litum chutherak chujin so meme la hello nili ledam de ta hanang litum dia ponon lalo pipon ma pulo tang te elitum dorsing rong hang mla ke hai la pen ke lit song rong phar ke japon mate karbi poisa pen pu halang litum pu sitame nili pu sitame ke chok ake chok che jong daming tungte pu phan sitame ru daming tungte so sa daming tungte lang litum sitame khay pharman kar japo tumang sela lage litum kar biang long rada tum ke lang tum le litum lang dun bom lona mate litum si kamat haja kong chibinang po la sinili akiding pi pen than pon pe kadu ko benili sitame asap soviet pen khay litum wirang rang jutang jubat pendeng sumpot karbi litum non acher so wera khayang bong sitame wirang rang por pu kai stame ni lining je la si nilita ese asap so kachupak lang dun kang tung la si kadu ko wera sitame la son chupak lang dun si akime konan ma elitum akichok chelong elitum ke toksi ki pusi ka lisi elitum akime atawar ke wan jia phan nili ke pan ledam bun e data hai ke pek lang dun chot kachuning ri dun chot la si non ma lom pi pon ma pulo tang te karbiang long autonomous council a chief executive a cm dr tuliram rong hang sar mate tim karbiang long pen ke japon elitum labang so karbia khetu mate elitum atok anu kaching thur the do awlang lapen ke school me lang towar kopipi rat ki sung doma pu along elitum labang so rat pen chingki che thana program mate interaction program ki bi pon along alang li dor sing rong hang mla sar alang li koson pen ko ben pen lone elitum alang li lit song rong phar ke japon mate pgr along le a farman pen pura pu litum me phi ga che kai litum ke theklong chelang no dak mate ning chereng no me puthak si nili sitamia sapsovet sita nililam nang litum kon chok che nang litum kon ke chok nang litum le ing siring chapono nili phan comment box nang pachini ignot athe pipon ma pulo tang te litum acher sewe da khai kai sitame nilipu ber the ki sung litum border issue pendang lok mate karbiang long atokanu me lang ke lili pendang lok mate atokanu elitum karbi towar me lang mate ke chulong le ke junlong le mate kisu kiun e school mane kachar liya hem ave lapen ke elitum ki junalang ave lapen ke elitum se ka chelang hem ave pu elitum horijo hori size tame elitum pinila anang deng si dokoglo pi porma pulo tang te elitum lahaya ke me kachi thanjia towar asia platform non an sitame elitum hei penang ana tuma bangke la so platform chini dun delang mate chini sita chini nation elitum dokok lasike menai ke niliga chini dama teng pulo tang te elitum lahai ami phiga che thor yok plot nei pulo tang te ko son lo pusita mema thanang po pusita elitum kama tha ke menai bang ke elitum ka chingki ka che thana to war mate elitum ka chingki ka che thana platform pinier nians tame chibi be da son elitum khai la sila pusi wang bom si pini lan ang deng nang le rok lo elitum kar biatum alak silak pli phot chok nang le da phisita me tum pini la nang deng si dokok pi por ma pulo tang te ne po ne che pathe political le punot song ham phang kaprek organization le seng sita ni liga chini dam teng pulo tang te isi ne po ne che pathe pen pini political ham phang son thak thak si le tum pini pasan chom krai son si dokok lo la si ko matsi ke chok che ma bang ke ni lipan ro dam tung te sor sa dam tung te sita athe pia bang ke elitum la bang so interaction program along alangli lit song rong phar mate alang litum karbi poisa pen elitum pgr ka che song along le along pharman elitum sander pen alek chi mate sander pen amhang che theng si ching thok si achu chikilun ka che song ang deng elitum karbi khei hian
mate karbi tum pan ka suli le ma mate karbi tum pan amu ke wang welang mapu alang litum sitame aning che pajang je amathang aphan bang aphan ke sap no dagi poposi alang litum apha amathang si rj amathang se alang litum kopuloma po amonjin po isa pen alang litum sitame kachu pakomang deng do koklo ning duk meme ning reng no me lam lo alang litum phan sitame alang litum ka che song ni li chok dam de pudam de la pen dor sing rong hang phan sitame alang li lam kaning je koson ko ben lo ne mla po isa pen ing cham mate ani hu kachiri arna marni kidin pu alang li kaning je pupu alang litum me phi ga che thor alang litum rada tuma bangke alang litum ke aning ka chi so do koklo te bon se ta rada tuma bangke koma da phan kopi koson si ke claim ke dam nei ma pura rat karbiang longa rada tum penang an atok anu ke do tum sitame social media long bangke litum punon sitame litum lang ignodak lo lasika istame ni lipuloi litum akheyang bong ning sing thin si keng kam si ka che jorje phan pulo tangte social media long pen kali elitum soluk sodak elitum kupuloma pu pohong kachi jong tap kachi sorsa tap kaching ton kaching thi laso potsi litum akhei pini anta lason si do bom lo lasi ing sam jin pen ko son si litum ke claim ke dam nai ma social media long pen gali elitum konat sila bangso platform kiri bidi kre hini an bidi suri chiri si litum kaching wai long pen ning si ke do keng kam ke wang je phan pgr vijayawar long le phandet kali border issue pendang lok melang pendang lok kachar lia hem pendang lok elitum kisu kiun e su kachelang ahem pendang lok elitum ke claim ke dam nai pulo tangte elitum mi phi ka chi thor mate elitum kaching ton kaching thi mate elitum lapu kachi putot an apor ke pedam si owe sitame ni li thek long an sitame la son sidam bom lo sita labang so chunche pui pot si chunche pulo tangte elitum ining si kachiteng pena ke lage nili sitame bisaralam ahok peda kam le claim pusitame nili kamatha bangke ahok peda kam lo pusitame nili sita akang samjin pen kali nili sita ake chok akam le claim sita akang samjin pen kali pulote nili ke claim sai long sitame penang atum ke ningnang dokon de ta hai lapot si ake me nai bangke pu sitame ing samjin atowar kiri ra elitum karbia khe tum nang mang hudun prong lo atokanu ke do tum ke thekere kawe tum kacharli kawe tum saya chuti kiara ra tum pini labang so elitum akar inai ahem prek article 244a kachi songji ang deng elitum pahem so kraya jok nei poni ke chopa thea jok pini elitum anang deng si elitum kachi song nang lang elitum kedam tang pors ta elitum theklong bom lo kai vi phik pen elitum mate pran mui pen sita me dam lo lasi pini tirim teramana mani ke plang dam tum pini elitum aphan nanga chujin so elitum pini karbia khetum ko an ake sung ke phonang lang puili tum kama tha pornon ke chelar le lang pulo tangte ili tum phana kana hok the pikji la porsi pini political le pen ili tum azad le punon pinang an ke claim nang jia son mung do an pusita me kopi ma ili tum jakong ke do pen ke claim unji halabang so long ili tum ka cherap ka chitu mate ili tum ka chisong anok be ponok be piatu mate khe aparman songja po songja pi kar ja patum phan sitame kachi song lepen dharna ke do tum phanili chok dam de pu dam de sitame elitum labang sok po son sikimi senji elitum aning ka cheteng pen pulo tang tela ke chunun elo pura elitum chini melo elitum arju tum sitame arju jelo lapen ke claim tum sitame ing toning tung telo lason si cheteng chat chebar chat dopo lasi ake menai bang nang litum ke thektik karbiang long nang litum jong si lahai elitum ake me mon sama to war nang litum jong si bibe pulo tangte nang mla le nang ke lit song rong phar le nang ke ksa le di hala bang jong si elitum pe thepik lang pulo tangte ni litum atokon anu nang do tum thang nang le donde nang chini donde tum ke elitum la social media long ke lihia news lang polapu lihi news lang polapu social media long elitum bang laso elitum aphana ke nang dun choi bang kichi ke beso tum elitum mang an sitame chuchini un ede la potsini lipinia ke ding pi pen than telo nili ke chok dam de ke le dam de do sitame nang litum nang pakeng dun popu nili ning thesi karbiang long ke do anarat man peng ke do kibi ki thi sarpi sar po klimang phar nang litum nang pakeng dun bom popu nili phan dia popu sinili labang so lamar jan so nang litum phan lan se nang wan pone thek cholo kadam